Nuko tugeze isaha 7 zirenze iminota 21. Mbega nakahe kamaro k'imyimenyerezo ngororamubiri ku bana bakiri bato? Duhora tubona abana bariya batubwira bati mwe muriko muregera imbere mu myaka murakwiye kwitaho kunonora imitsi, ariko ni gake duhora twumva abana nabo ngo nimunonere imitsi canke nimureke ibi canke biriya, mugire imyimenyerezo ngororamubiri, sport muri rusange. Uno musi rero dufise uwubituyagira, ni Dr Sebastien Sebahizi. Ndaguha ikaze, Dr. Murakoze cyane. Mwiriwe. Mahoro. Mumeze neza? Ego, tumeze neza cyane. Ego. Namwe nibaza ari sawa. N'amahoro, n'amahoro menshi cyane. Uno munsi dufise ikiyago kitari kimenyerewe. Gute umwana nawe ahimirizwa kugira imyimenyerezo ngororamubiri? Niba twica widondora mu kanya. Ego. Ego, murakoze. Nkuko mwari mwabivuze, ni Dr Sebahizi Sebastien. Nsanzwe ndi umuganga akinga, bajya ba médecin de santé publique. Muri byo gukinga rero harimwo n'ivyo vya sport, ivyo bikingira umubiri. Nsanzwe kandi ndongoye ishyirahamwe ryitwa Lumière du Monde pour le Développement. Ni ASBL local. Mu byo dukora navyo harimwo ivyerekeye amagara meza y'ugwaruka. Harimwo guhimiriza sport, muga dutanguriye cane cane kubafungurira neza kugira ngo abana bashobore kugira igikuriro ciza, hama bashobore gukina kugira ngo batere imbere mu buryo bwose, mu bwonko, mu kibano n'ibindi. Ego. Tunatangura n'ikiyago nyezina, twumvise none umwana twumva kuva ku myaka ingahe gushika ku myaka ingahe ga muganga? Abana bari mu mice kwinshi. Hariho abana batoya cane, burya bita nk'aba nourrissons, bashitsa nko ku myaka 2, ariko kandi hariho n'ivyo bita ngo petite enfance, bashobora iwacu bageza nko ku myaka 8 tuvuge. Rero hakabaho rero n'abandi baca bitwa imiyabaga. Ariko muri rusange gushika ku myaka 12 ari umwana, hanyuma akaza mu vy'imiyabaga, hama akaza muri maturité ashitse nko kuri 18 ans. Aha mu Burundi urazi ugize imyaka 18 urashobora no kubaka urwawe. Yego, uba warenganye kuba umwana. Ego. Eho, naciye nshaka kumenya ni akahe kamaro k'imyimenyerezo ngororamubiri ku bana bakiri bato muri rusange. Ego, murakoze cyane. Akamaro k'imyimenyerezo ni kanini cyane. Mu bisanzwe umuntu uwo ari we wese yaremwe kugira ngo agire imyimenyerezo, ntagume yicaye, agenda agenda. Umubiri waremewe kugira ngo ukore, utambuke, kugira umuntu ashobore gukora neza. Rero umwana akiri muto cyane, ahejeje yavutse, amaze gutangura kwiyumvira kugenda, ni byiza yuko aja muri environnement, aja ahantu ashobora bishobora kumutuma agira imyimenyerezo. Naco gituma duhimiriza ko abana boja hamwe n'abandi, ntibagume bababwira ngo icara. Bazi ko abavyeyi baguma bavuga ngo icara, ngo guma aha, ngo ntucaruke. Rero umwana bimufasha, ubwa mbere biramufasha kugira ngo ubwiwe nyene akure neza, agororoke. Abana bagira imyimenyerezo usanga bagororotse. Ku buryo bw'umubiri. Yego, uburyo bw'umubiri, ntibagenda bunamye, usanga ari umwana ashobora no kwambara akabego. Hanyuma kandi mu magara yiwe imbere biramufasha gutuma umutima wiwe utera neza, amaraso agatera neza. Iyo amaraso ateye neza, araheza agashika no mu bwonko neza, araheza imitsi yiwe ukuguma imera neza, niko n'indwara zimwe zimwe zidaheza ngo zimufate. Harya indwara nyinshi, cane cane iyo umuntu ariko arakura, ziva yuko imitsi itarongoroye neza, itazibuye neza. Ego, hanyuma kandi biramutuma ko umwana aguma akerebutse. Uzobona umwana agira imyimenyerezo ari wa mwana umutumye uti nzanira iki, aranyarutsa. Ni umwana aca anyaruka, kubera ubwonko buranyarutsa gutanga inyishu, agira ama réflexes anyaruka. Ego, umwana rero no socialement naho aba abaye, urabona yuko ari umwana agira siporo, ayaga neza, kumva kandi akanyarutsa muri rusange. Ego. Mbega ni ako kamaro k'imyimenyerezo ngororamubiri, ko numvise ari myinshi, cerekeye abana bose ga muganga? Abana urashobora gusanga hari ababa mu bisagara, hari ababa hagati mu mitumba, hagati mu gihugu muri rusangi. Ni abahe bana barekuriwe kugira iyo myimenyerezo ngororamubiri? Murakoze cyane. Mu bisanzwe abana bose babwirizwa kuronka imyimenyerezo kandi bakiri bato, bakiri nko ku myaka 2, abana bakaja hamwe bagakina, bakaronka ingene baririmbishwa. Naho hoba ari ruguru, naho hoba ari ahantu hatari ibibuga, abavyeyi babwiza kurondera ahantu bahurira abana kugira bakine, hama bakarondera ubafasha muri bo, bakaza baratana imbu ku buryo abana baguma baronka ingene bakina. Iyo umwana rero ataronse ingene aja hamwe n'abandi, arahomba. Rero nico gituma habaho hari ibibuga n'ahari ibikoresho, naho bitari, babwiza kuca bagerageza gukoresha ivyo bita ama jouets locaux, bakabanga imipira, bakarondera ivyo kwinyonga, abana bakinyonga, hama bakaba baririmbisha uturimbo tw'ikirundi gutyo. Rero nta bana na bamwe novuga batojamwo, nubwo hakiri intambamyi nyinshi, mugabo twabwiza kugerageza kugira ngo abana bose baronke accès imwe, baronke bose uburyo bwo kugira siporo, baba abakobwa, baba abahungu, mbere baba n'abagendana ubumuga. Nta na bamwe babwirizwa gukumirwa. Umuganga, uvuze ngo bose, ngo no hagati mu gihugu ata bibuga usanga bihari, abana barategerezwa kuba bafise ibibatuma imibiri yabo ikora. Rimwe na rimwe turabona abavyeyi babona umwana yagiye kubanga iyo mipira, yagiye kunyonga ivyo bintu, ugasanga aje ikabutura yatabutse, bakababuza bati: "Nukuri muba muri mwagiye kuyerera n'ibiki?" Gute umuvyeyi yoshobora gutahura ako kamaro k'umwana kwaba ariko aragira imyimenyerezo ngororamubiri? Ego, nivyo, ntubeshe, hari abana bagira siporo zinovuga ziteye ubwoba. Ugasanga abana iyo imvura yaguye baciye bakura impuzu bakajamwo, bagakubita ivyo bita amasuro. Ntumenya ikintu gishobora kumucumita, kubera aho hantu ntihateguwe. Hanyuma kandi nta muvyeyi ari hafi. Biba bikenewe rero yuko abavyeyi bwa mbere babanza bagatahura ico bimaze, ari naco twe twabafasha kugira ngo tuje turakibasigurira, tugahimiriza bakumva neza akamaro ka siporo, hanyuma bakaca babakurikira kugira ngo abana bagire bari muri sécurité, bari ahantu hateguye, hameze neza, hariho n'umuntu akuze. Mu bisanzwe twe ikibuze nuko abana bo nyene bimenya, haba mu bisagara, haba ruguru, abana barimenya kwimenyera iyo mipira, abana barimenya kandi muri encadrement. Ugaca usanga umwana araye kuronderwa kugirirwa gukurikiranwa akuze cane, kandi aba yaramaze gutakaza ibintu byinshi. Aba yaramaze gutakaza. Ni hamwe uzosanga iyo dukeneye nk'abakinyi, uhora ubibona, usanga umuntu agomba ko yogabanya imyaka, ugasanga kubera bamuteguye akuze, aja kuba nk'umukinyi ageze gupansiyona, ageze kubivamo, Biranakora no ku gihugu kenshi, ugasanga igihugu camaze kurungika abana mu mahiganwa aya canke ariya, ugasanga ishirahamwe ryo muri Afrika canke kw'isi yose rivuze ati: "Musubire inyuma, yemwe murarenza imyaka." Ati: "Murakuze, nubwo muba mwayigabanije, biraboneka ko kumwe mukuze." Rero iyo aba bana baba bateguye hakiri kare, biba vyoroha. Urabona ko mu biganiro ngira muhoramo mwama muriko murabigira ngo hakinye Barca, ngo hakinye Real. Abana bose ubu, n'abaruguru n'abino, usanga bariko bavuga ngo Messi, ngo Lionel, urabibona. Ni ukuvuga ko abana muri rusange barakunda inkino. Inkino. Nahacu rero kuborohereza kugira ngo kumbure ejo na hirya y'ejo barorere bene wabo, natwe turorere abana bacu, ntitugume tuja kuriha tugura abakinyi tutanabishoboye, canke naho tuja kuriha aho abana bakaja kuriha ngo barabe aho bakinye. Ego, bagaheza bakarorera bene wabo. Kandi nabo nyene bishobora kubabeshaho, ariko cane cane bigafasha mu iterambere ry'umubiri wabo, mu iterambere ry'ubwenge, mu iterambere ry'ikibano na cohésion, no kubana neza. Abana bakuze baja mu bandi sico kimwe n'abana bakuze banyegiye. Ego. Hano mu Burundi, muganga, barashobora kuvuga bati siporo canke imyimenyerezo ngororamubiri ntishobora guteza imbere umuntu. Nico gituma rimwe na rimwe usanga umuntu agiye gukina inkino, abavyeyi bavuga bati: "Pu, ndagukubita, genda ufatikaye." Bigenda gute abana ushobora no gushira ku ishure bashobore gukunda iyo siporo canke ishobora kubateza imbere hano mu Burundi? Vyogenda gute ga muganga? Ngaha hariho ibihaze vyinshi, ariko bitotuma tureka kubijamwo. Ica mbere nico nari mpejeje kuvuga, yuko abana bitabwaho bakiri batitabwaho ari bakiri bato, kugira ngo bazoshobore kugera mu mahiganwa hakiri kare. Urabona nk'abana bo muri mashuri mato mato, gushika no muri fondamental, gushika mu w'icenda, nta mahiganwa atunganije, urabibona nawe. Mu bisanzwe ico gihe niho cari ico gihe co guhiganwa, kw'abana bahiganwa kugira ngo batoremwo nk'abazoserukira igihugu hakiri kare. Ico ni icya mbere. Icya kabiri, kubera uburyo buke n'ibikoresho biba bihari bike, hari aho uca umengo. Ntidushobora biratugora nko kurungika abana mu mahiganwa tuvuge. Hanyuma rero ba bana bakinye na ba bandi bari inyuma bariko barabarora bakaca bavuga ati: "None nanaka ko yari umukinyi, mugabo mbona acavuyemwo, arakina mugabo ntabihemberwa", twumbure kubera uburyo buke buba buhari. Ariko tugiye turaraba, abakinyi bamwe bamwe barakina hanze. Ngaha mu Burundi abakinyi benshi birababeshaho. Birababe. Hariho abiga ku buntu, haba ngaha no mu yandi ma université yo mu bihugu bibanyi, no muri Amerika urazi ko hariho abahora bakina. Rero ico abana nibaza bogira, cane cane abavyeyi hamwe n'aba badufasha kunonora imitsi, Abo bitwa ba EPSWA. Aba EPSWA, aba encadreur, bakabitangura kare kugira ngo umwana aronke ingene bamutorera, bamufasha gutora ico yikurikirana hakiri kare, kugira ngo azoshobore kugera kure. Umwana amaze kugera kure, baramurondera bakamugura, bakamuhemba, kubera yateye imbere kare. Muga nta muntu azoza kurondera umuntu agira pension ngo mwegome abishoboye, mugabo abishoboye agira heze carrière, tuvuge yakoze. Tukabigira kare, vyoshobora gutuma rero tuca turonka ico no kwita référence, ico abana bisunga, bakabona bati nabanaka vyarababeshejeho. Ego. Uno munsi turiko turaganira, nabonye ujejwe ibintu byinshi, urakora mu bintu byinshi, mu by'ingaburo, mu bya siporo muri rusangi. Mu ishyirahamwe ryanyu, gute iki ciyumviro cyo gufasha abana muri rusangi, kubakundisha imyimenyerezo ngororamubiri? Imyimenyerezo ngororamubiri ihuriye hehe n'ivy'ingaburo, nutrition muri rusangi? Ego. Mu bisanzwe igituma twabishize imbere ni ukugira ngo umwana akure ari umwana yuzuye. Ego. Umwana amaze kuba yagaburiwe neza, kugaburirwa neza no kuvuga mama wiwe yaritayeho kare mbere, mbere ataranarongorwa, mpora ndabivuga. Abakobwa kenshi bavuga ngo bazovyibihira ku mugabo, mugabo mu bisanzwe babwiza kuvyibuhira iwabo, bagasama inda bafise umwana ahashikira. Iyo rero umwana yaronse ahashikira mu nda hameze neza, hanyuma akaca mu nda agira igikuriro ciza, bakamukurikirana, avutse akabandanya agaburirwa neza, yonka neza n'ibindi, yabwiza kuca aronka rero ahantu umwana akinira, environnement nziza, kugira umwana ntazoje muri bya bintu vyo guheba ishuri. Umwana iyo yakuze akina, agakunda, agakira, akabyina, akiga muri ubwo buryo, arakunda ishuri. Nico ciza carya bita ama crèches. Mugabo ama crèches urazi ko adashoboka hose. Mu ma communautés baca bayita ama garderies communautaires. Abana bakinye bakiri aho, bakabigisha, babakinisha, kw'ishuri barabitora. Hanyuma ikindi, ubwonko buca bupanuka kare. Iyo ubwonko bupanutse kare kubera yaronse umwana ivyo yiga, yaronse ahantu heza, ubwonko ni nk'igiseke mugabo gitera gipanuka bivanye n'ivyo uriko urashiramo. Bica bimufasha kuzoshobora guca ubwenge kw'ishuri. Hanyuma ni wa mwana aca akorana igikuriro ciza, kumbure ntashobore kugwaragurika, ntazovyibuha cane kubera imyimenyerezo. Umwana aca asokoroka, bavyita gusokoroka. Ivyo vyose rero urumva ko tutobireka kubera aguma ari wa mwana. Wa mwana agaburirwe neza, akurire heza, yige neza. Ni naco gituma twategekanije ko nk'ubu mu buruhuko abana boronka ingene bashobora gukina, kandi bagakina biga. Tuvuge bakiga nk'Icongereza n'Igifaransa, hama bakaja mu nkino, ivyo bakaza barabicanga. Ni ukumva ko turi kumwe na Dr Sebastien Sebahizi, ariko tusigurira ingene abana bashobora kuba bafata imyimenyerezo ngororamubiri nk'ikintu cobafasha gutera imbere, haba mu buryo bw'umubiri, haba mu buryo bw'ubwenge, eka no kumenyera kubana n'abandi muri rusange, ico yise le social. Muganga, uno munsi hari abantu bashobora kuvuga bati nta mafaranga dufise akwiye yo gutuma twokumva umenga abana bokurira muri iyo environnement ni abana bafise amafaranga gusa, na ba bana barihigwa amafaranga y'ibitagenda. Gute muri buno buruhuko, nk'umuntu ariko arumviriza kino kiyago ashobora kuvuga ati: "Jya umwana wanje umaze kumva akamaro k'imyimenyerezo ngororamubiri no gufungura neza, reka negere abo bantu babyigiye"? Ego. Urumva, ndagusigurire nyakubahwa, hano ntibisaba uburyo bwinshi, mbwa birasaba gushaka. Urabona, uravye nk'umupira wa football, umupira wajya w'amaguru, raba abantu bawusangira ingene bangana. Siporo niyo mbere yigisha gusangira. Umupira wa basket, umupira wa volley, ushobora gukina abantu benshi cyane kandi ukamara igihe. Aba ari umwe. Aba ari umwe. Nta muntu yizanira umupira, kuko benshi abavyeyi baca biyumvira bati: "Ngira ngo basha bizonsaba kugura umupira wa jenyine." Kuvuga ni umupira rusange. Ni naho siporo banashaka ishingiye kugira abana bigishe gusangira, bigishe kubona yuko udashobora gutsinda uri umwe. Rero aba encadreurs nabo nyene ntibaba ari benshi. Umwana wese ntagira uwumwitaho. Ni ukuvuga n'umu encadreur, umu encadreur canke umu EPSWA bagiye bakurikirana, nabo nyene baba bamusangiye. Kandi bene abo nabo ni abantu baba bamenyeye kwitanga, kubera nabo baba bari sportif, si ba bantu baba bariko baradandaza. Ni ukuvuga abakeneye gusa ko abavyeyi abona ko babishaka, ntabafata abana ku nguvu. Abavyeyi bikaboneka neza ko bashaka iyo encadrement. Hanyuma ibindi muca muvugana, mukaja hamwe, mukagira inama y'abavyeyi, inama y'abo ba encadreur n'abana bakajamwo, mukaca muraba ivyokenerwa kugira ngo abana bakurikiranwe. Nimba ari icongereza, harakenewe igitabo c'icongereza, simpaka umwe agire kimwe kimwe ashaka kugisangira. Nimba ari igifaransa, nuko nyene. Nimba ari imashini ya informatique, aho vyoshoboka naho nyene barashaka kuyikoresha ari babiri, ari benshi. N'umupira bikaba uko. Igituma abana bibagora ku ishuri kenshi ni uko bava ku ishuri bagasubira ku ishuri, batashe bakabasubiza muri cours du soir. Mugabo iyo baza babicanga, abana bakoze bagize ivyo gukoresha ubwonko, hama bakabaruhurira, bagakora ibi navyo vyo kunonora imitsi, bagahura n'abandi, bagatwenga, bagakina canke bakatamba, bakavyina, uca usanga babana bakumbuye navyo vyo kwiga, kubera guhindura. Baba baruhuriye ubwonko. Kuruhurira ubwonko, uko umuntu ahindura igikorwa akaba ariko araruhuka. Ego. Nuko uno munsi none muriko mutegekanya iki mu mwishirahamwe ryanyu? Nabonye ko mukora ibintu vyinshi cyane. Reka tuje kuri ino ASBL yitwa Lumière du Monde pour le Développement, umuco w'isi mu iterambere. Ni igiki cyabatumye muvuga muti: "Reka duhere no ku mwana, tumuhe ikibanza kinini cyane kugira ngo azotere imbere biciye no muri siporo, biciye no muri ibyo byo kwiga mu buruhuko"? Ego. Mu bisanzwe umwana niryo shingiro ry'igihugu, niko novuga. Nk'ubu nka twebwe turiko turasaza, tuba dukwiye gukorana n'abana. Ni ukuvuga guhera ku mu pensionné n'umwana mutoya, hakabaho uwo mugozi udacika. Iyo uwo mugozi ucitse, umuntu akavuga ati: "Je ko nihereje, reka nikorere akazi." Kandi harimo abameze uko banashaka, harimo abo duhora dusaba tuti: "None mudufasha kwigisha ku buntu canke gukurikirana abana ku buntu?" Bakavuga ati: "Oya, na jewe naje ndakeneye guhembwa n'abandi, nta n'umwe ariko arakora ku buntu." Birakenewe rero ko abantu bagira uwo muco, bakumva yuko ari ugufasha, nk'uko na twebwe twarigishijwe. Ibyo ari byo byose, nta n'umwe yiyigishije. Hanyuma uko azo abana bazobona bakuru babo babitaho, nabo bazobigirira barumuna babo. Ego. Hariho umuntu yitwa Jacques Ma yabisiguye yuko hariho imyaka mu bisanzwe wabwirizwa kugera ko yo gufasha abantu. Umaze kukwiza nk'imyaka 50, wabwirizwa kwiyumvira gufasha batoya nabo kugira baduge. Ntiwoguma unigana unigana n'ivy'iwawe. Rero twariyumviye tuti abana barakeneye. Nk'ubu urabona ko urugero rwo kuvuga nk'igifaransa n'icongereza, rw'indimi, aho bagiriye indimi nyinshi, abana byarabagoye, baca baja hagati na hagati ku ndimi zose. Birakenewe rero yuko abigisha tutabarekerana, tubafasha, kuko natwe twaragwize. N'abigisha mu kiruhuko harimo baba bashoboye gufasha kugira ngo abana bashobore kuvuga icongereza neza, bashobore kuvuga igifaransa neza. Hanyuma abana bashobore gukundishwa inkino bakiri batoya. Rero tuzogerageza kuronka aba volontaires bashobora gukora badasabye mananiza, badasabye umushahara, bashobora kuvuga bati: "Turabikunda, twabikora." Harimo n'ubundi bari babikora, mugabo baronse abashigikira, kumva yuko bariko bakora ibintu n'ayandi mashirahamwe ashigikiye, bagakora ibintu abavyeyi bakunze, twibaza ko vyoshoboka cane. Kandi bikaca bibandanya no mu gihe atari igihe c'uburuhuko, abana bakaronka ingene bahura. Hari ivyo bita ama clubs. Ama club, nka jewe ubu rurimi rw'Icongereza nzi nagwigiye muri club. Je sinzi Icongereza, mugabo gake gake ndakavuga. Sinondera umuntu ngo mvugira. Arico nsaba nosaba nopfuma nca kure, muga nkaronka ico nariko ndasaba. Rero ni vyiza yuko n'abandi babimenya yuko bishoboka. Ama club arigisha n'Igiswahili, nacigiye muri club kandi sinarishe. None kubera iki twebwe twoguma turihisha? Ama club ni meza, cane cane mu vy'indimi, cane cane mu vy'inkino, biroroha cane. Ibi vyo kuririmba, vyo kuvyina, biroroshye cane yuko abantu babimenya kandi batarisha amahera, hanyuma akaranga k'igihugu kagaguma kameze neza. Urabona Arno, ubu uye basigaye batubaza Igifaransa muri ma immigration. Hari ahantu basigaye bavuga ngo kora ikibazo c'Igifaransa kandi twize mu Gifaransa. Ni ukuvuga yuko atagikozwe hazogera igihe bavuga ati mwe ntimunakora, ati ntimurimwo. Sivyo? Bakavuga ati aho ntaco bashoboye. No mu nkino niko nyene, hajya iyo bagiye babona mutera musubira inyuma, baragera igihe bakavuga ati iki gihugu nticorinda kuza mu ma compétition, kiriko conona amahera. Rero nico kintu tubwiza kugerageza kugira ngo tudandaze abantu b'aba expert, tudandaze ababitumwako. Babitumwako numva ko tudandaza aba ouvrier, tudandaza aba expert, yego, mu buryo bwose. Uno musi uravuze ikintu gikomeye cyane, ati hari aho umuntu ashobora kugera akavuga ati mwebwe nta bushobozi bwo mufise. Nk'ico muriko muravuga ngo gukora ikibazo mu Gifaransa kandi twiga mu Gifaransa hano mu Burundi. Mu vy'inkino ga muganga, wotera kama kahe? Hari abantu bavuga bati jewe ndafise umugwi, nzoza ndagura ku mwaka ku mwaka. Abana bakiri bato batwara uburyo bwinshi bwo kubitaho kugira ngo ndabaduze ku rugero rwabo. Ibyo byose muriko muravuga, hari umuntu ashobora kuvuga ngo bitwara umwanya muremure n'amafaranga. Gute boshobora kwitaho abana mu ma club basanzwe barimwo, nk'imipira y'amaguru, basket, volley n'ibiki? Abana bo bitaho ryari? Mbega ni bose barekuriwe guhabwa ako karyo ko kwitabwaho bakiri bato? Ico urakoze kuvuga uti hariho abantu batagomba gushiramo uburyo benshi, bagomba gutora abana bakuze. Harimwo abo twagiye turavugana b'abayepeswa, babwira ko bafasha encadrement y'abana, bavuga ati twe turabigira, ati mugabo ikibabaza nuko uje ubona umwana bamutwaye, wowe ukama uriko urakora ukorera abandi. Ati yaba vyari ko biba mu gihugu cose n'abandi bariko barabikora, biba ari vyiza. Hanyuma abajejwe vya siporo bagashiraho amategeko atuma abo bantu bose bakingirwa, ntibibe ivyo kurondera kurya intege z'uwundi, ukabona naka yateje imbere umwana akaca umutora, ku buryo biba hose kandi bikaba birimwo réglementation. Twebwe nko muri Lumière du Monde pour le Développement twohimiriza, mugabo ntitwofata ingingo. Ariko icyo wari uvuze uti abana bo bikenera, abana ni bose, ariko twe ubu twafashe ko tuzohera ku bana tuvuge mu wa kane gushika nko mu w'icenda, ni ukuvuga guhera ku myaka 8 gushika nko kuri 15. Abatanguye guca ubwenge. Hariho imyaka nko guhera 7, 8, niho bageze kuja mu aya ma sport collectif, nk'aba za football, za handball n'izindi. Tuzofashanya n'abayipesa babimetiriza cane, ariko natwe turabizi, kugira ngo abo bana bace bitabwaho. Uko abana bazotera babikunda, n'abavyeyi bazobikunda. Umwana biragoye akubwiye ati ngurira ibutura kugira wanke. Ego, urashobora kuvuga ati turakeneye tenue de sport, ukamugurira. Hanyuma tuce tuza turahimiriza kugira bibandanye kandi bibe mu gihugu cose bishobotse. Tuzotangurira n'i Bujumbura n'ahandi bashobora kubisaba nk'Igitega canke Ngozi, mugabo twifuza yuko vyoca bibandanya. Hama ama fédération naho badufashe kuduha ibikoresho, nk'imipira ntitwabwirije kuyigura, babwiza kuyiduha ibihari. Hanyuma kumbure aba encadreur akaba ariho tuvugana n'abavyeyi ingene vyoca bigenda. Ibibuga navyo nyene bakabiduha. Hama dukeneye aho twigishiriza Icongereza canke Igifaransa, amashuri akadutiza salle de classe batarinze gukotesha. Hari aho ugenda bakaca bavuga ngo dukotere kandi ugomba ko higira abana b'igihugu. Hari ikintu kigaruka cyane, muganga, mu buruhuko. Abantu bavuga bati abana baratugora pe, bavuye mu bigisha barezi baje muhira, ntibaronka ibibokipa muri vacances. Mbega inkino ku bana bakiri bato birashobora kugarukana indero mu bana? Bigenda gute? Urakoze cyane. Indero. Benshi harimo n'abiyumvira ko ari uguta indero mbere wanashaka. Ni naco gituma wanashaka nk'abakobwa badakunda kubijamwo. Abakobwa bo iyo bariko barakura, hariho n'abaca bakubwira ngo urumva ngo ntango ngo ngiye siporo cane ngo sinsubira kugira ama formes y'umukobwa. Ati navyo, ati ntambona umengo sinoronka n'umugabo. Hariho rero abantu babona nko gukina nka football ko ari nko guta indero, tuvuge nko kunyonga ikinga, kumengo uza gutaha indero, bivanye n'aho umuntu abaye. Ariko gukina nivyo bizana indero gusumba. Kumenyera amategeko y'umupira, kumenyera yuko bavuga uti urenze aha baraguhana, ni ibintu bizana indero gusumba mbere kudakina. Bakamenya bati aya masaha turatanguye, imiti iraheze, turabandanya, umukino umeze guca, utunganije uko aba, kandi bakamenya bati ndaha naka, Naka n'abaragirana. Hanyuma ayo ma règles umwana yaroyemwo akiri muto, akabona ko hariho règlement, kiramufasha no kugira ngo agire ico yihangira no kw'ishuri, biramufasha no muri planification y'umwanya, gutunganya umwanya wiwe ni ibintu bimufasha cane. Kandi akaca agira responsabilité akiri muto. Ni ukuvuga rero biteza imbere indero ahubwo gusumba kuyisubiza inyuma. Abantu bo bimenyera. Hanyuma abavyeyi bakamenya ko umwana avuye ku ishuri bamuha umwanya wo gukina. Abavyeyi babishoboye bakagerageza gufasha kugira abana babagurira imipira, bakumvikana mu ma quartiers canke aho bahereye, bakagura umupira umwe. Uzosanga abana benshi mu ma quartiers bariko barabambanga imipira, kandi iri ngaha mu miji y'Ibujumbura, kandi abavyeyi bayafise, nayo baja kuroreramwo uwo mupira, canke umupira ugasanga uriko ukina batama nka je, nka je mpora nkina. Ugasanga turiko turakina, nama nasemereye ntibamurekuzana abana, tubanze abana bakine, hama dukine mu nyuma, canke bakine inyuma yacu. Ubwo abana tureke kubasiga mu nzu ku mateleviziyo ngo tuje gukina, kandi twebwe turiko dukina novuga créatif, kugira ngo kumbure amagufa ntava akenyuka, kumbure Kugabanya ibiro. Tugabanya ibiro, kandi byaramaze kunaduga. Ariko byari bakeneye cyane cyane ubu muri bari muri prévention kugira abana bakure bameze neza. Rero abavyeyi bafise uruhara runini kugira babone yuko arakunguko mu ndero y'ugwaruka, abana bakaronka occupation, ntibagume baja kunywa amatabi, canke iyo umwana abuze occupation arashobora kuja mu bintu bitari na vyiza, kubera uwumubonye wese aramutora akavuga ati je ndi disponible, ndi ngaha, naco ndiko ndakora ubwo. Murumva ko ni ikintu gikomeye cyane nk'impanuro ariko aravuga uno Dr Sebastien Sebahizi, ati niba twe yari yitije n'uno mugani w'Abafaransa ngo "Vaut mieux prévenir que guérir", ati ni byiza gukinga nko gutanga uwo muti. Urumva ko ariko aratanga inyishu, avuga ati abana si kubasiga muhira, ati abana nabo kuraba televiziyo canke nabo kuguma muhira, ariko ni ukubaha nabo bagakina canke bakaronka uwo mwanya wo kwisanzura hakiri kare, bakamenya no kubana n'abandi muri rusange. Dr, niba two tugeze mu dusigaje iminota 10, hari umuntu ashobora kuvuga ati numvise nanyuzwe gute, abo bana nabo badashobora kuba babitahura, no batahuza akamaro k'imyimenyerezo ngororamubiri? Hari igihe usanga biva no ku mwana, avuga ati jewe nshaka kuguma niryamiye, nshaka kuguma nirabira televiziyo. Gute uwo mwana nawe yokumva ko ubuzima bwiwe yo atobushira mu kaga nk'uko? Urakoze cyane. Naje hariho umwana amaze kungora nk'uko, ariko narabitaye mu nyuma ko atari we. Ariko ndamubaza nti none wowe ukora imyimenyerezo yuhe, canke wifuza uyuhe, canke urifuza kubyina, canke urifuza kugira? Rero iyo umwana ari mu nzu, biragoye kugira ngo umwana afate ico atora. Kugira umwana afate ingingo yo gutora ico yokora, umushira ahantu ashobora kuronka iyo mikino akayibona, akarorera, hanyuma ukamushiramwo, ukabashira hamwe ari n'abandi bagakina, bagapima. Niho ashobora kugira icyo atora. Ntashobora gutora ata kintu arabona. Nico gituma abana benshi bigumira muhira, benshi ntavyo baba banabona. Abavyeyi bavuga ngo ntujabuke ibarabara, ngo guma aha, ntugire. Ni vyiza yuko abavyeyi baja mu masiporo. Bwa mbere abavyeyi d'abord bokunda siporo, bogerageza gukunda siporo, bagakunda imyimenyerezo, naho ko bari kuja gutambuka abana bakabatwara. Abana bashoboye kubona ahabera ivyo, niho bashobora gutora. Nayandi ntashobora gutora ata kintu arabirako. Rero abana sibo. Ahanini ni twebwe abavyeyi. Umwana mutware muri basket utehe dunda, mutware muri volley utehe, mutware muri handball canke muri football guca n'iyindi. Azomenya kwitorera. Canke umutware aho bavyina kirundi canke batamba canke bavuza ingoma, uti tora ugire guco guco, uca utera uza urabona umwana aragera igihe ukabona neza ico yakunze. Kandi ni vyiza ko umwana yari gukora icyo akunda gusumba kumutorera uravye ivyateje imbere abandi canke ivyo akunda wewe. Akoze ico akunda niho ashobora kugera kure. Ego. Nuko dusigaje iminota 8. Hari murashobora kwandika ubutumwa bugufi ku 62 22 55 96 canke mukakora kuri iyo nimero nyene mukabaza muganga. Urumva ko yaje kudusigurira byinshi ibitari binamenyerewe cyane. Imyimenyerezo ngororamubiri ku bana bakiri bato ngo biratuma bakura bafise amagara meza, birabatuma kandi bakura bafise ukwiyumvira kumeze neza, hanyuma bagatera imbere mu vyiyumviro, ku mashure, eka no mu bindi muri rusange. Muganga, sinzi ko hari ako ufise uvuga uti: "Jewe ngerageje kubona société yo mu Burundi, ndatera kamo uyu canke uriya kwitaho imyimenyerezo ngororamubiri bijyanye n'ico kintu wadusiguriye cyo gufungura neza ku bana." Ego. Ego. Birakenewe ko abantu bamenya n'ingene bafungurira abana n'ingene nabo nyene bofungura. Igituma abana bafungura nabo ahanini ni uko n'abavyeyi bataba bazi ingene bafungura. Utazi ingene ufungura ntushobora kumenya ingene ugaburira n'abana. Iyo abana rero badafunguye neza, bashobora kutagira igikuriro ciza canke bakagira igikuriro kirengeye. Ivyo navyo nyene bironona no mu byo byo kwinonora imitsi. Rero birakenewe yuko abavyeyi navyo nyene bavyitaho. Kumbure botwegera canke bodushikira tukabasigurira, turanavyigisha, turavyigisha kandi turahimiriza. Icambere nuko bamenya gufungura, bagafungura neza. Bamaze gufungura neza, n'abana bakavyigishwa, bakabimenya, kugira abana ntibagume batoratora. Urabona ko abana iyo muhuye gusa bati ntibenye canke iki, akamenya ati iki kintu nagufungura gishobora kugira nabi guca, ati ngabura ibereye imeze guca. Ego. Hanyuma bakaca bagira imyimenyerezo. Ufunguye neza akagira imyimenyerezo, bizomufasha no kwishuri kugenda neza, bizomufasha gukura afise amagara meza agororotse, kandi afise za réflexes z'umusportif, zo kunyaruka. Umutumye ikaramu ntaca azana ikiyiko, kuko uko utagira imyimenyerezo niko usanga uri umuntu atekanye cyane. Abantu bakiyumvira ngo ni ugutekereza, nubwo ariko aragirira n'ubuguguri ko buraza. Ugaca usanga yatekereje bidakenewe. Nta mwana yabwiza gutekereza, kuko kujya ku cerveau iriko irakura, ubwonko buba ariko burakura, yabwiza guma ari ya mouvement, akiruka, agasirimba. Iyo umwana rero agiye gutekereza cyane si byiza. Mushire mu bandi akine, ntiyashobora kugira ikimazi, akabanguka, kagira icyo umutumye akakinyarukana. Yego. Watanze impanuro cyane ku bavyeyi, ariko abana umwanya muremure baba bari ku mashuri. Uriko uraraba, umwanya muremure baba bari imbere y'abigisha, abo twita abigisha barezi. Nakahe kamo nabo wotera ku mashuri muri rusange ne bofata abana bakiri bato, abariko baregera imbere mu myaka? Bimeze gute? Mwavuze ko musanzwe murigisha. Ego, ku mashure ico babwirizwa kuraba cane cane nuko baraba yuko kumbura abana bose bafise nka club canke bafise aho bahurikiye, kwaba gukina cotuma baja nko mu kuryoherwa. Mu kuryoherwa, hariho kuryoherwa, hariho kandi no kunonora imitsi. No kunonora imitsi. Bakaraba yuko abana bose bashoboye kuronka aho baja, bakabaronderera aba encadreur, ibyo bita ama club. Hanyuma bakabasansibiriza, bakabahimiriza, bakabumvisha neza akamaro ko kuja muri iyo migwi yo kwinonora imitsi no kuryohera umubiri kugira ngo bagume bameze neza. Hariho ishuri nigeze kuja ko ndondera umwana, baca barambwira ati burya ngaha ntitwemera yuko umwana baguma bamutora, umuvyeyi aza amutora, uwundi amutora, ati kubera hari aho usanga mupomvyemwo ibintu, ugasanga umwana yabaye nk'ikigugu, ati yajunje, ati kubera umwe muvyeyi yamubwiye, uwundi amubwira ibi. Nca numva birafashe kurya kuntu abana baba batomboye bakaja mu mashuri, bakaja hamwe. Yari kuba akaryo keza yuko abidiversisa baryoherwa, bagakina. Rero ababigisha nahabo. canke abayobozi kuraba ko abana bakina, bakabahimiriza, hama bakaraba ivyankenerwa ko bikwiye kugira ngo abana bashobore bose kuronka ivyo bashobora gukina, ivyo bashobora kujamo bishobora kunanura imitsi, bakagerageza kubigwiza, kuko hari aho usanga ari bike, mugabo bakagerageza gutera babigwiza, kandi abana bakaraba yuko bose bariko barabijamwo, bakabibahimiriza bakabijamwo. Ego. Mwavuze ko muri buno buruhuko bukuru hari ico muriko murategekanya ku bana bakiri bato mwishira musanzwe murongoye. Bipanze gute? Mwakira, muzokwakira bande? Hasabwa iki muri rusange mbere yuko turangiza? Nta bisabwa birebire. Twari twiyumviye ko twofatira ku bana bari nko hagati y'imyaka 8 na 15 canke 7 na 15, kuva mu wa kane gushika nko mu w'icenda. Hanyuma turafise ingene twategekanije bashobora kwiyandikisha. Barashobora kuja kuri Burundi Jobs, twaragize appel d'offre. Ariko kandi no mu ma quartier turiko turategekanye n'abana nyene bo nyene bandikana, bakandika bakagira liste, hanyuma tukaca turondera aba bajya ba EPSO n'abandi bakunda ivy'inkino, bakadufasha kubigisha. Ego. Hanyuma tuzoca duheza tuvugane n'abatwara ama fédérations, abatwara ivy'imipira, kugira bashobore kuduterera uburyo, ukadutorera imipira nk'uko bayidutiza, kuko ntituzoyidandaza, niyo gukoresha kuri urwo rwaruka muri encadrement yabo, kugira nabo nyene bizoce biyorohera kuzoronka abakinyi. Hanyuma duce tubahimiriza, kandi tuzogira ouverture, tuzogira kugurura, twongere tugire kugara, dutunganye amahiganwa y'abo bana, kugira abo bana baboneke yuko bashobora gukina bakiri bato, bashobora gukora ibintu vyiza bakiri bato, bashobora kwiga Icongereza bakiri bato bakakimenya, kugira ngo n'abandi nko mu mwaka uza bashobore kubigira mu ntara zose z'igihugu, tuvuge. Hari umuntu ashobora kuvuga ati: "Ndakeneye akanimero kanyu noshobora kubatora ko, canke aho nshobora kubasanga muri rusange, kugira ngo ndabashikirize abana banje mubafashe muri buno buruhuko, haba muri iyo myimenyerezo ngororamubiri, mu nkino, haba no ku byo bica bikurikira byo kwiga indimi, canke utwo tundi two kubaho kwa misi yose." Nimero canke aho yobasanga? Ego, turafise nimero WhatsApp ijanye n'ivyo nyene. Ni 71 43 42 60. Barashobora kutwandikira ngaho. Wosubiramwo? 71 43 42 60. Baca baronka vyinshi bisiguye, hama bakatubaza ibibazo bakeneye vyose. Ego, kugira ngo dushobore kubafasha. Iyindi nayo ni email ku bazi kwandika ama mail, nibaza ko atari benshi babikunda, mugabo nayo nyene Mwoyivuga? Ni info info @lmdburundi.org. info@lmdburundi.org. Barashobora gukoresha niyo. Ego, ariko hose hose baradutora. Hanyuma ahandi bashobora kubariza ni muri ABC Building. Ego. Mu gisagara hagati, mu nzu yitwa ABC Building. ABC Building, ST nimero iti. Ari hose ni sawa. Ego. Muganga, reka tubashimira. Akanya kabaye gato, nibaza ko tuzosubira ikindi gihe kugira ngo tumane tuyaga ku vyerekeye ku siporo muri rusange, akamaro ka siporo muri rusange, akamaro ko gufungura neza n'akamaro muri rusange. Mwize byinshi, nibaza ko tutoronka umwanya kugira ngo tubivuge uno munsi. Mwakoze cyane, muganga. Murakoze cyane, namwe mwakoze kuntumira. Yego, reka dushimire namwe mwariko muradukurikira, haba kuri internet, haba kuri Facebook, haba kandi ku mirongo ya FM 94.3, 7.8 hagati mu gihugu. Dushimire na Hana Carmel iri shuri ariko aradufasha kugira ngo kino kiganiro gishike ku rubuga rwa Facebook. Wowe utashoboye kutwumviza no mangu, urashobora guca ku rubuga rwa Facebook rw'Iradio Voix d'Espoir, hanyuma ikiganiro ukagisangako, ibyo twayaze byose ubisangaho. Naho ubutaha mu kanya, ibiganiro birabandaye amasaha 24 ku yandi, iminsi 7 ku 7. Kuri mikoro mwari kumwe na jewe Arnaud Gahungu. Babaye.